Nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob zoo sab rov qab tau tuaj ntsib mej nyob huv vov rau sab channel lawm hab yom. Rov qab tau tuaj has lawm hab na. Xav ntshe nim no Lauj Nyiaj Pov hab Ntsis Lauj ob tug yuav txaus lawm no yom, tab sis ob tug kuj ua heev kawg nkaus li na. Txawm li kws ob tug tsis nyoo li xwb na, mas tsis paub tas seb yog Rhawv Lauj mus ua txhum ob tug qhov twg los seb yog mus nyag ob tug li ntxhais mus muag ne los seb yog nyag ob tug dlaab qhov tsw ne yom. Mas tam sim no mas hnov li txawm li tas Ntsis Lauj no ab has tas nim no Yeeb Cim yom, Yeeb Cim Lauj na los sis Rhawv Lauj na, nim no nyag tuab neeg mus muag pem Suav teb no na yom. Mas kuv thov has li no na, kuv thov has li no, mej ob tug kov tsis paub tas xyov mej xav li cas hos. Ua li kuv twb txeev has lawm, thaum kws tas Rhawv Lauj nim no mag txuj kev txwm txom, mej cov kws tas, mej ob tug kws tas yog ib lub xeem mej twb tsis tas yuav mus paab los yuav mus nim no cawm li. Txug lub nim no zwj ceeb no meb pum tas nws zoo zuj zus tas meb tub zoo nrug nim no nws zoo sab puas yog? Meb tub zoo tawm ib lo lus zoo coj mus rua nws, tab sis kuv tsis paub tas xyov yog li cas. Meb tseem yuav khib taag nrug li na, meb tseem yuav khib taag nrug li. Meb tug kwv tij Moob Lauj kag li na, Yeeb Cim Lauj na, tsis yog pem lub xeem li, yog Moob Lauj kag li. Es mej cov Moob Lauj ko mej yuav tawm tsam sib tua rau peb saib los yog? Luag lwm haiv es luag lwm xeem luag tseem hlub coj hlub tuag na, meb ob tug ko twb yog xeem Lauj ntaag es yog mej yuav tum tsis txawj tso li mas yog li cas mas mej yuav ua txwv kws tas nim no ib tug puas ruaj hlo ces, tsis li los ua rau kom meb tuag hlo ces. Kuv saib mas muaj dlhau cai hwm lauj. Kuv saib mas yeej tsis yog li na. Kuv has rau meb na, no mas peb analyze li yog peb vib khrob no yog tas yog li cas peb yuav tsis ntseeg tas Rhawv Lauj no nws tsis yog tus kws tas yuav nyag neeg mus muag no na. Ua cas yuav zoo li ntawd? Ib tug neeg, cov neeg kws tas nim no nyag tuab neeg mus muag, cov ntawd tsis yog tuab neeg pluag na, kuv has rau koj na, cov ntawd yog cov tuab neeg kws tas muaj khw khais, pes mafia na luag has. Cov ntawd txhais yog cov kws tas yuav muag tau na. Koj yuav muag tau ib tug neeg koj yuav tsum tas siv ob peb tug tuab neeg nim no vaj phem xav ntes lawv ib tug tuab neeg na. Yuav muaj lub tsheb tso qhov twg puas yog? Koj yuav mus ntes leej twg tso qhov twg yuav siv txuj kev twg na? Ib txuj kev no muaj num muaj tswv taav ntau coj ntau tuag, koj xav tas yuav ua ywj sab tau no. Yuav muag, yog nws muag tuab neeg muag li ntawd nws muaj nyaj kawg ne, tseem nws nyag zaub lab ntxwb na, tsis txus nyag zaub lawm, muaj nyaj kawg li lawm. Ib tug tuab neeg ntawd muag nws yog pheej pheej yig yag, vim lub txwm tuag ne, lub txwm tuag tes nqe xav sab ne, muag lawv ib leeg xwb tes txaus ntau ib xyoos lawm. Meb ob tug ko mas meb, kuv saib mas meb yeej ab lam ua hlob ua nkig li los. Meb lub suab lub npe tam sim no mas puas ruaj heev lawm na. Tsis cas tes no tas kuv xav ntawd yuav lwj yuav lam, meb yuav ntshe yuav raug nkuaj tsis paub na. Qhov ob kws tas peb tsis ntseeg yog qhov twg? Tsis muaj pov thawj ne, tej num tej tswv nyob lub teb chaws twg tsis has twb tsis muaj pov thawj, tsis muaj tus ntaub tus ntawv lossis tsis muaj nws no Rhawv Lauj lub npe kws tas yog ib tug tub neeg kws tas muag tuab neeg yog. Ces yog hnov meb lub ncauj has xwb ne, hnov meb lub ncauj has xwb, tej num tej tswv luag yeej nim no ntse kawg nkaus, xam mais no luag muaj tej khooj mws tej technology zoo kawg, yog tas nyag tag tas luag yeej muaj npe nyob huv tes na. Txawm tas ntes tsis tau tus tuab neeg los yeej muaj npe nyob huv tes na. Tes hnub no yog meb pum lawm tes yog meb tshaj tawm xwb tes luag yeej tuaj ntes lawm. Es cas meb tsis kam mus nim no fooj rau tom tej num, mus kom rau tom tej num tuaj ntes Rhawv Lauj na, tuaj ntes nim no Yeeb Tsim na. Meb tsuas yog lam ab has li ub li nuav xwb na. Pov thawj los tsis muaj, dlaab tsi los tsis muaj, mas kuv tsis nkaag sab li lawm tas yog li cas. Mej twb yog tuab lub xeem li na, xeem Lauj ib yam nkaus li. Es thaum kws tas meb pum nim no Rhawv Lauj muaj nyaj muaj txaj lawm tes meb txawm nov qaab, mej lub xeem txawm nov qaab tas peb yog ib haiv neeg Moob li lawm los cas. Rua siv has tas txeeb tau cov nyaj ntawd lug tas mej yuav ua txhua haaj kig li lawm puas yog? Yog peb haiv neeg Moob na has ncaaj ncaaj yog muaj cov neeg zoo li mej mas ntshe yuav lwj lam moog txug hnub kawg li lauj. Meb ob tug neeg ko na, hnub no mas meb mas tau qha tseeb tseeb lawm has tas qhov kws meb nim no nrug peb tawm tsaam cov neeg kws ntaus Rhawv Lauj thaum thawj thawj mas Meej tsis yog lam ua xwb na, meb lub sab mas meb yeej los xav nws ib qho li puas yog? Hnub no peb pum tseeb tseeb lawm no tas meb lub sab lub ntsws meb phua rhe rau peb saib lawm dlub npaum li cas, qa npaum li cas dlas na. Tsi xav txug tas meb ob tug ko twb yog Moob Lauj ntag, cas meb yuav coj txuj kev cai tshawv tag npaum ko. Meb tsi txaj muag cov meb cov Moob Lauj kws dav nyob thoob nplaj teb nuav. Kuv xav tas tam sim no mej cov Moob Lauj kws dav nyob thoob nplaj teb no ntshai luag ntshai txaj muag tshaj plaws li na. Txaj muag kws tas mej cov Moob kws ib xeem nuav rov qaab lug sib khib lug sib tawm tsam, luag lwm xeem luag hlub hlub, luag niam xa nyaj luag paab li ub li no, mej cov Moob Lauj ib txha los hlub hlub nyob pem lub teb lub chaw. Kuv yeej tub hnov muaj xeem nyob huv cov kws tas xa nyaj lug paab na. Es meb ob tug ko na, meb paab tsi tau los meb paab rau kom meb tsi txhob khib puas tau na. Meb tsi txhob khib xwb tas twb yog meb paab lawm na tam sim no na. Mas meb lub sab yeej yuav nplai ntuj ua luaj na. Kwv tij ib yam nkaus tuab lub xeem li na. O, mej cov Moob ko mas txaus ntshai, txaus ntshai txaus ntxub, ces yuav qas txaus ua luaj lauj. Tsi khuv nyog siv lu lug nyaum lu lug mob los yeej yuav tsum laib siv li na. Zoo li Yeeb Cim no yog tseem muaj peev moog nyas nws no ib tug tub neeg twg moog muag hab ces kuv xav has tas meb ob tug ko tes meb tes muag coob tshaj plaws li lawm. Tus tib neeg txom nyem npaum ntawd yog tseem muaj peev xwm kws tas yuav moog ntes lawv tib neeg muag tas meb ob tug ko tes ntes vaj muag ntag. Meb tes ntes vaj muag xa npai xa npai li lawm. Yog tas zoo li kws Yeeb Cim tseem muaj peev xwm moog ntes ib tug tib neeg twg coj muag pem Suav na. Tas meb ob tug ko meb tub txawj nws no lug Askiv tes yog peb yuav ab ham tas meb nyag moog Askiv meb xav txawj lug Askiv no kuj tau li tiag no na. Peb yuav ab ham li cas kuj tau li na. Mas peb ua neeg nyob peb yuav tsum xyuam xim na. Tsis yog tas yus ntxub ntxaug lawm tes yus xav has li cas kuj tau yom. Yus yuav tsum tig rov lug saib yus muaj ib hnub ntshe rab nrag ntawd yuav tig lub hauv rov qab lug chob yus. Yus tsis txhob xav ntawm hnub no yus zaaj tsib yim no tas yuav qoog kawg nkaus li lawm na. Tsis thooj li ntawd na, kuv has rau meb na, meb ob leeg xwb na. Peb Hmoob thoob nplaj teb na, peb lub hlwb kws has tas Suav dlawg lug sib koom, meb yeej kov tsis yeej kag li na. Meb yuav tawm tsam peb Hmoob thoob nplaj teb li los cas, meb yuav tum tsis txawj txaus li los cas, kuv saib tsis yog li cas, yog meb swb lawm sas. Meb swb lawm tes meb tsis pom qab ua cas tes nais nais los meb lub suab npe yeej tub puam ruaj lawm puas yog? Tas meb yuav txhob txwm ua rau kuas ib tog ntawd puam ruaj rau kuas tag moog li. Es meb txawm puam ruaj hab los xwb pem, meb lub tswv yim nim no mas yog zoo li nuav na, meb tsis txhob xav ntawd tsis paub na. Kuv thov has rau meb os, txug thaum kawg tas meb yuav raug kev kub ntxhuv na. Txug thaum kawg tas luag chim txaus muaj ib tug kws tas ntse txaus luag moog kom luag moog fooj lossis nws no Yeeb Cim no nws moog txug teb txug chaw, moog tshawb puav pheej yog tsis muaj zoo li kws meb has na, meb yuav mag na. Tej lug tej kov tsis yog tas lug zoo na, cov lug kws ab ham tas luag lwm leej no tas moog nyas ib tug tib neeg lossis moog ua kev txhum laj tsi has, koj tsis pum ntawm koj lub qhov muag, koj tsis yoom kws tas yuav moog has ua hlob nki na. Tsis ua ib tug qov zoo rau cov neeg tom qab nkag li na, meb ob tug kov na. Puag thaum thawj tsaum li kws meb tub zoo hab na yom, tub zoo thaum li kws tas tub ntxwm kws tas yuav nab thwm los yuav hawm hab, ua caag lug txug lub sij hawm no es meb yuav qas hab yuav lwj lam taag li npaum kov na. Mas kuv tsis pum qab txawj has li na. Ntsis Lauj na, koj mas yog tus kws tas chib haiv na. Kuv saib koj mas koj tsis txhob xav ntawd, koj tso koj lub tswv yim lug tas ntshe luag yuav nim no ntseeg li ub li no na. Pum koj lub ntsej muag xwb tas luag tub txhais tau tas koj tus neeg ko tas muaj cem tas nas tsis zoo lossis muaj lub sab phem lawm no na. Mas tseg kag tus nim no lub tswv yim lossis tus cwj pwm tsis zoo. Tsis txhob xav has tas koj ua li tas koj yuav muaj noj nplua nuj lawm tom ntej ntej na, kuv has rau koj na. Peb ua Moob peb yuav tsum sib hlub na. Qhov twg kom tas zoo zam peb yuav tsum zam, qhov twg kom tas zoo txhawb peb yuav tsum txhawb. Qhov twg ua rau peb lub sab khib peb yuav tsum txawj nas peb lub sab, tsis yog tas tso yus lub sab khib tawm txaus txaus li kws meb ko na. Tshev los tshev ntau xwb yom, tshev los tshev ntau xwb tas thov tuaj has li xwb, meb tsum tau na.